punguan na saur matua. Di tingki on marpungu hita saluhutna dison, pomparan ni Ompu Bornok, boru, bere, ibebere saluhutna. Nunga marsiala ma i, naung dialap Tuhanta, ibotongku, ompung nami, sian tonga-tonga ni keluarga. Di hamu paramangku na tolu dohot maengku. Sai lam ditambai Tuhan ma pasu-pasu di hamu. Sada hamu laho paborhathon bapa on. Apalagi di amang Sidani, bona mamang na gabe ama di anggim on dohot ibotom on. Dohot songon i inang. Parbahul-bahul na balga ma ho inang di saluhutna tinodohonmu na boi mengayomi joloan ni ari on. Nunga ditinggalhon di ompung Dani on pe na sahari margelleng on. Molo ro iba tu huta on ndang adong pe dapothononta. Nunga sae be, nunga salpu be sude. Sai terngiang ma di pikiranku di na mar-video call hami tonga sada malam. Dung di murni tuku di dada tangiangkon au ito. Nga loja au. Boasa songon i ito, na songon i ito, sehat do. Pategar-tegar ma na martelepon. Tangis au. Sai dada-dada ma tanganna on tu au. Sehat do itongku, ningku tu itongkon. Hape i ma hape terakhir mangkatai tu au itongkon. Ndang adong be dapothononku di huta on. Songon i tong ma ho amang Dani molo ro hami tu huta on. Unang gabe magoak hami itongku dohot inang. Nang tu paramangku si Mahuri pe na tinggal dison. Harap do rohanami. Ingkon songon ibotongkon hamu molo ro hami tu huta on. Songon i ma jo tu ibotongku tu Nardi. Hita na madua nama itongku. Pada ni ompu Bornok i marompa pe nasida sude. Sehat ma ho itongku tu joloan ni ari on. Uji godang sipaturion. Sehat ho itongku, Ompung Janet. Nunga ditinggalhon be na tu, nunga ditinggalhon be sahalakmuna ma ito pature-ture hami. Na songon i tu edangku Ompung Josua, sehat ma ho eda. Mangajar-ajari hami. Inong Ramon dohot edangku si Grace. Sai Tuhan ma na mangalehon hahipason di hamuna dohot ganjang ni umur. Na pature-ture pomparan ni Ompu Bornok tu joloan ni ari on. Asa lam marsada hita tu joloan ni ari on. Paninggal ni ibotongkon. Tu ho ma ito ayo. Ndang dohononna be tu ho inang boru tada-tada. Baen ma boru tada-tada i. Inda do tu au. Inang. Sai tigor ma pardalananmu inang. Di na managam hita di na denggan di ho. Dukuk ho tu anakta dan donganna pe on tante. Tondi nai ma ito do inang na mamasu-masu ho. Sai tiur ma tutu pardalananmu. Sehat ma ho. Nang anak niba pe tu joloan ni ari on. Jadi ikuti mataku. Mauliate. Hami sian Luhu Pakar. Ito on, ito na burju do on. Ito panutan do on. Jadi asa itanda hamu, hami ma pinompar ni Ompung Lenita na adong di Luhu Pakar, namborumuna. Hami ma na margelleng, asa itanda hamu, anggo ito on na itanda hian. Baen ni basi ayu pe na itanda. Jadi hami ma utusan parlubu Pakam. Tung pe hami holan hami na ro, ba marbahen, bahenon ma hamu. Karena orang sehat do tong angka nami. Jadi hupangido tu hita sude. Ini, ito ini jadi panutan, orang baik. Ya. Jadi kami minta tu angka hamu paramakku, bapakku, inongku, sada ma hamu. Jadi contohlah juga seperti ito kami ini. Sering do ito on martelepon tong tu hami. Aha kabarmu ito? Aha kabar ni angka berengki? Sering do ito on. Bahkan kami juga pernah datang sini, menginap di sini. Hubuat do sude angka berena i. Jadi songon i tu hamu angka bapakku dohot inongku. Molo pe ro hami tuson, akkon sukacita lah ya, jangan cemberut. Ingkon boi ma hami ro tuson. Sebagai bapak kami, inong kami, ya inong. Walaupun ito kami ini nggak ada, kami percaya ito bisa menerima kami di rumah ini. Jadi burju ito on, akkon lebih burju ma hamu. Amin. Pepatah mengatakan, kalau manusia kan meninggalkan nama. Jadi goar ni ito on, i ma contoh hamuna, angka paramakku, inongku, angka inong. Jadi tu halak ito, mauliate ma ito. Rohamu sehat, sehat ma ito. Asa boi hami tong pasadomuna sude. Nga adong ulaon pe, ba, paboa hamu tu hami. Na boi hami, ba ro do hami, bereng ito do kan. Songon i angka halak, orang eda, ya, eda ya. Mauliate ma eda, sehat-sehat ma hita sude. Tu jolo nari on. Songon i ma, Tuhan Yesus memberkati hita sude. Sebelum saya menyampaikan kata-kata, di sini adik saya ada dari Jakarta ini, Salomo. Ya, buatlah sedikit. Puji Tuhan, di hari ini kita bisa berkumpul. Kurang lebih hampir semua keluarga besar keluarga Ompung Bornok. Ya, mungkin karena kepergian Bapak Tua ini kita bisa menjadi berkumpul juga di sini. Aku mungkin mewakili abang-abangku juga. Ada Bang Victor, ada Bang David mungkin yang di Jakarta, Bang. Dan juga kakak-kakakku semua yang ada di Jakarta dan ada di Jogja juga. Bapakku tinggal satu. Oh. Mungkin, Bapak tua. Tinggal satu bapakku. Bapak tua nanti di sini. Semoga tetap sehat. Karena aku masuk rumah ini dengan ada bapak tua. Di dalam peti pun aku sudah bingung. Semoga aku masih bisa dibimbing. Harapanku bapak tua tetap sehat. Karena aku masih butuh bapak tua. Aku masih butuh bapak. Karena memang aku karena yang paling kecil, belum tentu semua juga aku kenal. Inilah cara aku untuk bisa mengenal semua kita. Di mana pun kegiatannya, di mana pun acaranya, aku usahakan aku hadir. Karena Bapak lebih dulu meninggalkan abang-abangnya, Bapatua Nardo dan Bapatua Nardi saat itu, dan Bapatua Victor. Jadi memang perhatianku lebih kepada bapakku yang tersisa. Semoga Bapatua tetap sehat, Mamatua juga, agar bisa membawa kami menjadi keluarga yang lebih erat lagi. Dan untuk abang-abangku semua, ini permintaanku. Semoga abang-abang juga bisa membimbing aku yang paling kecil ini dan bisa menemani aku sampai nanti aku bisa nikah dan didampingi sama bapak semua. Mungkin itu aja dari aku. Terima kasih. Acaranta, acara keluarga i. Kita ucapkan kepada Tuhan, pada saat ini kita masih dapat berkumpul, walau dalam keadaan duka, tapi kita percaya ketika Songon i ma amangboru, asa siap-siap hita laho mamboan natuatuanta, ompuda ni tu jolo ni bagasan on, laho maracara hita tongkin nai. Biarlah kita berbesar hati menerima kepergian Amang Ompung Dani, terkhusus kepada Eda dan Abang, supaya kita sama-sama kuat dan diberi kelapangan di hati kita untuk kepergian Amang Ompung Dani. Karena kita percaya kematian Amang Ompung Dani adalah bagi Kristus dan matinya adalah keuntungan bagi dia. Mungkin itu saja dari saya, terima kasih. Ya, langsung mati. Puji Tuhan. Saya menyampaikan firman Tuhan seperti apa yang tertulis di peti Bapak Uda ini. Hidup mati kita adalah milik Tuhan. Roma 14 ayat 8. Boru, asa songon na tatup do aha ni kursi on. Hidup mati kita adalah milik Tuhan. Amin. Ya, itu kita yakini. Filosofi orang hidup. Ketika anak yang lahir itu dia menangis waktu dia lahir, yang melihatnya tersenyum dan tertawa. Tapi ketika dia mati, dialah yang hari ini tersenyum melihat kita, kitalah yang menangis. Tapi kita menangis di dalam sukacita Tuhan. Amin. Iya, jadi kita percaya bahwa orang percaya itu tak mati-mati. Ada istilah kami di kampus, tak mati-mati. Dia hanya berpindah dari satu dimensi kepada dimensi yang berikutnya, yaitu dimensi yang tidak abadi kepada hidup yang kekal. Jadi kita percaya Bapak Uda kita ini, orang tua kita ini, ompung kita, siapa pun yang kita hadir keluarga besar di sini, bahwa rohnya sudah bersama Bapa di surga. Jadi nggak panjang-panjang ngomong kepada adik saya si Nardo ya, Mail, si Maureen, dan anggi boru saya, mungkin belum kenal betul. Saya anak dari bapak tua kalian ya, paling besar, Pendeta Doktor Saut Toging Marion Panjaitan, M.Pd.K. Jadi ada adik saya si Victor, ya, ada si Nardi, si Nardo, si Salomo. Kita harus bersatu, ya. Bersatu bukan hanya kata-kata, tapi perbuatan juga. Itu yang paling penting. Ompung Bornok sudah buktikan itu di Lumban Rihit, ya. Dan Bapak Udaku, sehat lah, panjang umur Bapak Uda. Iya. Ya, kembar ini identik kan? Iya. Jadi aku yakin Uda tetap sehat kuat. Terima kasih buat laeku, itoku, amangboruku, semua yang hadir di sini. Tuhanlah memberkati kita, sehat-sehat, panjang umur semuanya. Amin. Amin. Haleluya. Ya. Au pasilangari ni tutu nami on. Mauliate ma di angka keluarga Bornok na ro tuson, menyempatkan waktu. Naga. Jadi sedikit cerita ya. Au do sian Pudan. Tanggung jawab do na tutu. Tanggung jawab do sebetulnya mangurus on. Hucoba do sataon atau lewat. Alai, alani kondisi, berangkat ma jo tahe. Anggo apala stoking, sai adong modal do, antongan i na tu. Anggo rencanaku sada setengah tahun do, habis i songon nama hami tinggal. Hape, usul hami jeru, i do rencana nami dohot bapa. Ditor bapa tano, ima holong ni bapa tu hami, tu au, apalagi tu au, au na jugul. Na mangalo bapa torus. Sahat tu sonari. Ndang tarsasoli hape. Emosian au, anggo ni matana sabuta i pir dope on. Alai tompu. So martonga bapa tu. Ndang tarsasoli au. Jadi, tangihon hamu ma. Ndang adong be hurasa bolo ilu na i ginjang ni ilu nama baenonku. Tangihon hamu ma angka keluarga nami, keluarga tugu. Hami tu ke depanna boi ma magaon na tutu nami on. Anggo tartiro, tartiro nami on. Di paradaton, di partuanon, pasikola gelleng. Boi hami sude pasikolaon. Alai so sanga dope hami membalas kebaikanna. Kebaikan ni boru Juntak. Sian i tu bapa on hepeng. Boru Juntak i torus dilean. Boha ma hami sikola. Diula do kopi, PKW on halak on. Diula do kopi. Asa ro tu hami. I bagas i do sonari perasaanku tu bapakku. Harus ya budanna. Bolo abang siangkangan songgaki on do. Bolo au dengke songgaki on. Au manonggaki on. Jadi, ima, anggo hami tetap do sada. Hami na marhahamaranggi. Aha poda ni na tutu tu hami, jala tutu nami di. Mungkin di luar hami tarsongon i, anggo di bagas hami, ndang boi tarpisahon. Jadi, tangihon hamu ma hami, pomparan ni Ompu Dani on, asa boi tu ke depanna, asa boi pe manggagan na tutu nami, dibereng hami sasurgo i dengan senyuman. Jadi, selamat tinggal ma di ho, among, bapa. Maafhon ma au, nang boi. Nang bagian ho manjaga ho. Selamat jalan ma di ho, bapa. Nah, ima, sian au. Mulai. Tenang ma ho. Tangiangkon ni sude keluarga di hita, hami, parmu. Selamat pagi, ima, tangiang ni hami angka jolmuna. Ima. Mauliate ma tutu di waktu na singkat on. Na godang hubege hami angka hata perpisahan tu bapa, hata tobar-tobar, hata semangat motivasi sian angka keluarga, lae, ito, dohot sude na pungu son. Sai anggiat ma nian tutu boi hupeop hami, kompak hami tutu mandalani angka ngolu-ngolu siganup ari, dilehon kesehatan, hahipason di hita saluhutna na dison. Di bagasan angka parsahiton, di angka pansarian. Baru tu bapa ma, selamat jalan ma di bapa. Respon ma olo atau mai. Dohot, ia do marcarita ma, ia do marnipi ahu tu adekmu na jumolo i, ima na ite dohot ni si Mauri. Ia balga inna, si dope huboto, ia balga do hape. Ba, monding na jolo, otik ma jolo santabi, hira 2 minggu do ale. Beberapa tahun na lewat sebelum monding oma, ia balga do hape, dapot jalan bangga na rohangku. Karena pajumpang do bapa, dohot oma, dohot si adik i, tenang ma hamu. Molo boi mangkatai tu Tuhan i, dipasupasu Tuhan i hita sude keluarga, terutama keluarga kecilta dohot keluarga besar, sude hita sude na marhahamaranggi, angka anggi boru, burju-burju do hamu, dohot ito si Ayu dohot lae, burju do lae. Kompak ma hita torus, solid komunikasi, apalagi nga adong handphone nuaeng. Songon i ma, mauliate ma. Tarlupa au do bohimi, na ditarutung i hansit boru, sai na bapakku. Hansit do boru, hansit nai na bapakku, ndang tarlupa au do be bohi. Angka tahe do be bohi tu au, ndang tarlupa au bohimi bapakku. Di jaloonmuna ma boru sasadap on. Nang i ma ho, boru bapakku, nang i ma ho. Hansit dia boru ndang moru andorangkon sai muja mangutangiangkon. Tongkin nai ma sai ningku. Dumedangku da bapa mulak ala bongku do ho sehat do ningku. Songon hita na parjolo i rap hita mulak bapa. Ale on do na dilehon Tuhan i tu au bapakku. Hansit nai paninggalhonmu bapa. Bapakku, dapothonku umangki. Dapothonku be uma i bapa. Sonang au madua di surgo i bapa. Borat ma ho bapa, borat ma ho. Borat ma ho, unang i horu-horu i au angka tahe. Unang i horu-horu i, on nama parbudi berengonku bapakku. Sadari on nama parbudi berengonku bapakku. Ndang so godang berengonku be on. Ndang adong be manelepon au tiap hari. Ndang ro be on mambuat tasna i. Boru, eta jo tu ATM. Boru, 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 inna on tiap hari tu au, itelepon on au. Di dia boru na tu kantor do boru, di dia boru bukti, inna on tiap hari, tiap hari. Ndang lupa manelepon. Songon na so itelepon au boru sadari on, molo tarlambat au manelepon inna on, ndang adong be bapakku. Borat ma ho bapakku. Borat ma ho, selamat tinggal ma di ho bapakku. Na sai amurung tu au on. Ndang hea gogo suarana tu boruna on. Ndang hea gogo, borat ma ho bapakku. Pajumpang be ho tu uma i. Pajumpang ma ho, bereng ma hami, gelleng ma ho borumu da bapa. Sehat-sehat hami sude, pinomparmu dohot itongki sude nangkin bapa. Borat ma ho, selamat tinggal ma di ho bapakku. Selamat tinggal ma di ho bapakku. Selamat tinggal, borat ma ho. Jadi songon i ma di boru, asa taurupi. Ndang ganjang do. Pomparan Bornok didokkon bapa na hinan do, na pogos do hita di arta alai na mora di ngolu. Aha ma na denggan na binahen ni jolma tu ho i ma ingot. Alai aha ma na roa na binahenmu tu jolma i ma ingot. Unang ulahon be. Na denggan i ma taingot, na roa na tabahen taingot ma, unang taulahon be. Jadi nai, aha ma na denggan na binahen ni jolma tu ho i ma ingot. Aha na roa na binahenmu tu jolma i ma ingot. Na ingot na denggan na binahen ni jolma i ma taingot. Na roa na tabahen tu jolma taingot ma, unang taulahon be. I ma kuncina di hita saluhutna, i ma hata sian ahu tu hita saluhutna, pomparan ni Bornok. Jadi ma, sahat ma tu. Tutup ma. Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang. Sai diparbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roham di banua songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sai sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mangaramoti hamuna saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Pinasahat ma tu Awas, awas, buat kamu kursi. Nah, anu, Tanjung. Asa dos rohanta, i ma tu Parpihak ni natuatua jujungna dompak dia do, ojak simanjojakna dompak dia, asa dos rohanta laho. Didok nasida. Boha do amang, hupasahat hami tu hamu natuatua, songon dia do? Parmonding ni nantulang na baru on, tuson do simanjujungna. Jadi di hita bona ni hasuhuton, asa taatur partinjangta. Pas boi tempat on dison manang na kampudi dope. Marpanangi-nangian ma hita. Amanta raja, inanta soripada, na huparsangapi hami di bagasan ni tingki on. Amang raja, inang soripada, mangido parmisi ma jo hami tu hamu natuatua ni huta. Ala hupasinar hami natuatuanami di tonga ni alaman ni jabunami, Sibaganding Tua, Sigomgom nasa pangisina on. I ma na marsiala ma i di naung dialap Tuhanta. Natuatuanami Ompu Dani Doli, na di ari Senin pukul 7.30 WIB di Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Di siala ni i do amang raja, inang soripada, marpangidoan hami tu saluhutna, tarlumobi ma tu hamuna hulahulanami. Huhuasi ni ulaonta di bagasan ni tingki on tangkas ma hami marboaboa. Hombar di partuaon ni natuatuanami on, huboan hami do amang raja, inang soripada, horbo sitingkos pisoran i, sisepet imbulu, dalannami parboaboaan ni dahahang Ompu Dani Doli on, tu donganna natuatua, tu dongan tubu, tu boru, tarlumobi ma tu hulahulanami. Laos annon taruhononta ma natuatuanami on mardolokdolok na timbo tu inganan naung tipak di huta Bona Pasogit, Lumban Rihit Pusat. Asa tongtong mangido tangiang hami, mangido panuturion hami tu amanta raja, inanta soripada. Molo tung adong angka na hurang pelayanannami nang angka parhobasnami, masimakluman ma hita amang raja, inang soripada. Bangko do i anggo angka hahurangan i, sai adong do i. Alai pos rohanami di hamu amanta raja, inanta soripada, tongtong ma hami tiroi hamu, na siap do hami. Songon i ma jo hata huhuasi sian hami bona ni hasuhuton. Sidok boti hami, mauliate, hupasahat hami ma tu protokol. Huuduti hamu ma. Mauliate ma di partingkionta di ulaon saur matua ni bapa on. Hamu amang inang, hujahahon ma saotik riwayat singkat jujur ngolu ni Ompu Dani Panjaitan. Ia ompungnami na margoar Sintua Jetro Panjaitan manang Ompu Sampuran Panjaitan, na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian huta Purba Sinomba. Tubuna opat anak sada boru. Anak siangkangan i ma Ompu Bangun Panjaitan, na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian huta Lumban Rihit, strip Simanjuntak sian Lumban Lobu. Ia anak sipaidua i ma Ompu Jasper Panjaitan, na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian huta Lumban Rang. Anak sipaitolu Ompu Paber Panjaitan, na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian huta Lumban Sibabiat, strip boru Napitupulu sian huta Sangkar ni Huta. Anak sipaopat Ompu Lamtiur Panjaitan, na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian huta Gonting Tolang Silimabahal. Boru sasada i marhamulian tu amangborunami Tampubolon na tu huta Lumban Julu. Ia ompung na umpompar hami i ma Ompu Bangun Panjaitan, tubuna dua anak lima boru. Anak siangkangan i ma Ompu Bornok Panjaitan, na margoar Sintua Juda Panjaitan, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Lumban Rang. Anak sipaidua i ma Ompu Marlin Panjaitan, atau na margoar Albert Panjaitan, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian Lumban Rang. Ia boru siangkangan marhamulian ma i tu amangboru nami Simanjuntak na tu huta Lumban Rihit. Boru sipaidua marhamulian ma i tu Simanjuntak tu huta Lumban Rang. Boru sipaitolu marhamulian ma i tu amangboru nami Tampubolon na tu huta Lumban Julu. Boru sipaiopat marhamulian ma i tu amangboru nami Simanjuntak na tu huta Lumban Rang. Boru siampudan marhamulian ma i tu amangboru nami Simanjuntak na tu huta Tapian Nauli. Ia na umpompar ama na tapadopadop di bagasan tingki on, i ma sian Ompu Bornok Panjaitan atau Sintua Juda Panjaitan, tubuna lima baoa opat boru. Anak siangkangan i ma Pendeta H.B. Panjaitan, S.Th. atau Ompu Yohani, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian Lumban Rang, na mangalap pariban na gandung do on, bapatua on. Anak sipaidua, Sintua Eduakim Panjaitan manang Ompu Josua, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Onan Runggu. Anak sipaitolu, i ma na margoar Parlindungan Panjaitan manang Ompu Dani, manang bapa na tapadopadop di sadari on, i ma mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Lumban Sait Onan Runggu. Anak sipaiopat, i ma Sintua Pariaman Panjaitan manang Ompu Janeta, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Lumban Rihit. Anak siampudan, Doktorandus Nelson Panjaitan, M.M., manang Ama Grace, mangalap boru ni raja i, boru Siburian sian huta Siborongborong. Boru siangkangan marhamulian ma tu amangboru nami Tampubolon na tu huta Ari Pinagar. Boru sipaidua marhamulian ma on tu amangboru nami Hutahaean na tu huta Siparendean. Boru sipaitolu marhamulian ma tu amangboru nami Tampubolon sian Lubuk Pakam. Boru siampudan marhamulian ma on tu amangboru nami Barutu na tu huta Siantar. Ia pomparan ni ama na tapadopadop on, manang bapa na huhaholongi hami on, tubuna tolu ma hami baoa, sada ma boru. Anak siangkangan i ma au sandiri, Fernando Panjaitan, S.Pd., na mangalap boru ni raja i, S.P. Hutajulu sian huta Laguboti. Dibasabasahon Tuhan do di hami sada baoa, dua boru, i ma Dani Panjaitan, las on do na mamboan goar ni bapa on. Sipaidua Fiorella Panjaitan, sipaitolu Yossi Panjaitan. Anak sipaidua i ma Ismail Panjaitan, S.T., na mangalap boru ni raja i, boru Ritonga sian Medan, manang Lubuk Pakam, Tanjung Merawa. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak, sada boru. Siangkangan i ma boru Gisel Panjaitan, sipaidua i ma Jior Regel Panjaitan. Anak siampudan i ma Maurit Panjaitan, Amd., mangalap boru ni raja i, boru Sinaga sian Sipahutar. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak, sada boru, i ma na margoar Nauli Panjaitan dohot Argaro Panjaitan. Ia boru sasada i Ayu Panjaitan, S.Kep., marhamulian ma tu laenami Simamora sian huta Dolok Sanggul. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada baoa, i ma na margoar Josapat Simamora. Pungu ma pomparan ni damang on, anak, parumaen, boru, hela dohot pahompu sudena 16 halak. Ia damang on tubu tanggal 27 Januari taon 1955. Marhasohotan ma damang on tanggal 17 Januari taon 1981. Marujung ngolu ma nari Senin pagi tanggal 13 Mei, tepat pukul 7.49 WIB di Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Marumur ma damang on nuaeng 69 taon 4 bulan. Saotik taringot tu riwayat pekerjaan ni damang on. Ia damang on mulai ma diangkat gabe PNS taon 1977. Penempatan pertama ma on di Muara selama 2 taon. Baru pinda ma muse taon 1979 tu Sipahutar, sahat tu na pensiun taon 2014. Hira songon i ma riwayat singkat pekerjaan ni amang na huhaholongi hami on. Amang raja, inang soripada, molo tung adong singir manang utang ni damang on andorang di ngoluna, rade do hami manjalo dohot manggarar. Songon i ma riwayat singkat jujur ngolu ni Ompu Dani Panjaitan. Mauliate. Uduti hamu ma amang protokol nami. Pangelekelekna. Na hamu sipagogo suarana. Ni anakkon nami di bagasan tingki on, asa dos jo tahi nami laho pasahathon hata na uli, hata na bisa rombongan na sian Lumban Rang, i ma tulang ni ianakkonta. Jadi, didok na tua-tua, Sada silompa ubi ma, dua silompa gadong. Tung sada pe hita laho pasahathon hata na uli, hata na denggan tu raja na kota di bagasan tingki on. Rap sude ma hita dapotan uli. Jadi di partingkian na lehet on, laho pasahathon hata na uli, hata na denggan tu raja na kota, pinasahat ma tu uda Baba Silusik. Ho ma pasahathon tu raja na kota di bagasan tingki on. Sisada hata ma hita. Mauliate ma di hita saluhutna tulang rombongan sian Lubarrang. Mangkatai ma hita raja ni amangboru. Di ari na uli, di bulan na denggan on, ro do hami hulahulamuna, tulangmuna Simanjuntak sian Lubarrang. Tangkas do tutu hupaihutihut hami di ari naung salpu i tutu berenami, di naung marujung ngolu, di naung ialap Tuhanta sian tongatonga ni keluarga nimuna i saluhutna. Alani i do di hita saluhutna, tarlumobi di hami hulahulamu tulangmuna sian Lubarrang. Ro do hami amangboru, ro do hami bere, laho manggohi gokhon joujomu di partuat ni berenami on. Nunga dison hami di gokhon joujomu, marnatampak hami rap dohot hamu. I ma di na padopadop bangke ni berenami. Ndang pola manise be hami amangboru. Tangkas do huboto hami nangkin, hupaihutihut hami sian sisemuna i. Ala di sadari on ma patupaonmu panggarar ni adat na gok tu bius natuatua ni Sipahutar on, nang songon i sian luatta, nang songon i angka tu raja, nang songon i angka tu boru, tarlumobi ma tu hami hulahulamu, tulangmu sadari on. Ro do hami amangboru, dihuti i na soripada do nangkin, i ma parbue pir. Tung sadia pe parbue pir na hupasahat hami tu hamu amangboru, songon i nang berenami saluhutna. Asa songon na didokkon ni natuatua ma dohononnami. Asa pir ma pongki, bangunbangun pansalongan. Asa pir ma tondimuna berenami saluhutna, pinompar ni berenami saluhutna, lujuluju ma na pangomoan. Alani do di hamuna saluhutna berenami, pinompar ni berengkon saluhutna, i ma ompung ni si Dani on. Nunga tangkas hupaihutihut hami, marumur ma imana 69. Marpinompar nangkin 17 tahe. 16. Nian molo di Tuhanta, nunga ganjang umurna i, jala marpinompar 16. Dilehon Tuhan do di berenami on hagabeon, di situbu ni anak, di situbu ni boru. Nunga dijalo pasupasu ni sian Tuhanta. Jala tangkas do hupaihutihut hami berenami on, tagan di ngoluna. Na burju do martulang. Na burju do berenami on martulang. Ingot do tulang tu tulangna. Tangkas do. Ndang didalani be, ndang salpu bulan molo so didalani berenami on jabu ni tulangna. Alani do di hamuna saluhutna pinompar ni berenami on, nang di pahompunami saluhutna, ingkon paihutihutonmu ma nian songon dia denggan na binahen ni berenami on tu tulangna. Lobilobi sian berenami on ma nian baenonmu saluhutna pinompar ni berenami on tu hami tulangna tu joloan ni ari on. Asa anggiat taruli pasupasu hamu sian Tuhanta. Molo hami sian tulangmuna, habot situtu do nian rohanami di parlaho ni berenami on. Alani do di hamuna saluhutna berenami, saluhutna, baen hamu ma dalan ma on mangido tu Tuhanta, asa anggiat di joloan ni ari on balga ma di hamu barita gabe, balga pangkat di joloan ni ari on. Nang di pangarantoan pe saluhutna, asa anggiat siganjang umur sude pinompar ni berenami on tu joloan ni ari on. Asa saur-sauranku ma songon na nidok ni natuatua. Asa pinantikhon hujur ma inna tu dolok ni tapian. Asa tusi ma langka, tusi ma saluhutna dapotan parsaulian. Asa tu tumbur ni pangkat ma inna tu tumbur ni hotang. Tusi hamu mangalangka, sai gok ma pasupasu dapotan sipasahaton ni Tuhanta. Asa balintang ma inna pagabe tu dangku sitiruan. Arimuna ma gabe, ai tangkas do hamu masipaolooloan. I ma tutu. Asa balga ninna batu ni ruma, balga batu ni sopo. Ia nunga gabe berenami on naung dialap Tuhanta, sai gabe ma hamu angka na umposo. Amangboru, tarlumobi di hamuna saluhutna pinompar ni berenami on, asa anggiat ma tutu dilehon Tuhan di hamu di sadari on, tangashon tataruhon bere on tu inganan parsatongkinan i, sada ma rohamu, unang mardua roha, naeng tampak ma hamu berengonnami laho pataruhon berenami on annon tu inganan parsatongkinan i. Asa saur-sauranku ma songon nidok ni natuatua, asa sahat solu sahat tu bontean. Ia nunga pasahat hami hata na uli, hata gabe, hata pasupasu tu hamu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Songon i ma hatanami sian tulang. Pasahat hami, asa patorang ma. Ulos. Hata pasu, hata gabe, hata parhorasan bagasan tingki on nunga dipasahat hulahulamuna tu hamuna saluhutna. Marhite sian i ma di bagasan tingki on naeng pasahatonnami ma ulos sitorop rambu, ulos na ginjang laho mangulosi pardagingonmuna. Alai anggo na mangulosi tondimu Tuhanta do. Songon dia pe annon di pelaksanaan ni ulos na naeng sipasahatonnami tu hamu, dos ma rohanta, dos ma rohamuna. Manang na tu ise pe annon hombarna, hamu ma na mangaturhonsa sesuai dohot pangkataionta na bodari, 16 lembar ma sipasahatonna, 15 saonari di alaman. Jadi asa horas ma hamuna laho manjalo ulos na naeng sipasahatonnami tu hamu. Horas ma hami hulahulamuna. Mauliate. Asa na marmuda gabe di hami na marmuda marboru, baen damang i do, musik muda-muda i do, coba i. Mauliate ma pande nami, nga jolo ho bagian nami. Nga dia ma hami laho pasahathon ulos herbang, baen damang ma na hombar tusi. ulos na ganjang sitorop rambu na hupasahat hami ma tu hamu. Unang ma nilai ni ulos i bereng hamu. Alai ulos i ma laho mamboan hamu sian giot tu sehatna, tu ganjang ni umur hamu tu joloan ni ari on. Jadi tung songon i pe ulos amangboru na hupasahat hami, sahat ma na uli, sahat ma na denggan tu hamuna saluhutna pinompar ni berenami on. Songon i ma hata ni ulos sian hami, hupasahat hami ma tu hamu. Hamuna hulahulanami saluhutna. Nunga dipasahat hamu parbue ni holongmuna i angka rajanami tu hami beremuna, borumuna saluhutna angka tulang. Laos dipaihuthon hamu do dohot angka tangiang nang hata ni Debata na arga i. Sian angka rajanami raja bolon, diboan hamu diihuthon tulangnami nangkin parbue pir. Molo tung na laho boni pangkeonnami angka rajanami angka tulang, marlipat ganda ma sibotoonnami tu angka tingki na ro. Molo tung laho panganonnami parbue pir nang binoanmuna i angka rajanami, tu mokmokna, tu sehatna ma angka beremuna on laho manganhon i saluhutna. Laos diboan hamu do marhite ulos na ginjang sitorop rambu i. Ginjang ma tutu barita gabe, ginjang ma umur di hami, tu torop ma pinomparnami, torop ma ribut tu angka tingki na naeng ro. Asa horas ma hamu hulahulanami, horas ma hami nang borumuna. Alai na mangihut tusi rajanami raja bolon, nian nang na mangarui sangap hami tu hamu hulahulanami. Alai i nama partingkian parombasan di bulung-bulungkunta on rajanami. Nian ingkon na nangkok do hamu panangkokonnami tu bagasnami. Alai mangido hami rajanami raja bolon, ndang na mangarui sangap bo hami, sangap bo hamu tulangnami na sian Lumban Rang. Tung di tonga-tonga ni alaman on pe rajanami hupasahat hami ungkap ombun dohot piso na ganjang tu hamuna hulahulanami tulangnami Simanjuntak na sian Lumban Rang. Tung bane ma roha ni tulangnami Simanjuntak na sian Lumban Rang manjalo haroronnami. I ma jo boaboanami rajanami raja bolon, mauliate. Gabe ma siangkup ni na horas di bagasan ni partingkian on. Nunga disohot hamuna molo saro na jolo tutu na ingkon panangkokonmu do hami tu bagasmuna. Alai nunga dos tahinta, satahi saoloan do hita di bagasan tingki on. Asa tongtong bane rohanta, lumobi ma hami hula. Angka hata pasu nang tangiang naung pinasahat ni hamuna tulangnami Simanjuntak na sian tano Lumban Rang. Huampu hami ma i, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Sidok boti ma hami rajanami, mauliate ma. Songon i hamu parmusiknami. Naeng borhat ma hami laho maniupniup manjalo pasupasu hami sian hulahula tulangnami Simanjuntak na sian Lumban Rang. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Baen damang ma na i. hami songon pasituak na tonggi marbungabunga tangannami, i ma dohot dipasahat hamu sadari on tu hami parjambaran, i ma songon piso na ganjang. Anggiat ma di naung pinasahatmuna tu hami, martamba ma di hamu di panarim ni berenami on tu joloan ni ari on, martamba ma hagabeon ro di tubu anak, di tubu boru, martamba ma di hamu hasangapon, martamba ma di hamu hamoraon. Na songon i na di pangarantoan, anggiat ma tamba pangkat di hamuna saluhutna, didongani Tuhan ma hamu manang na di dia pe hamu di tano parserahan i. Na songon i dipasahat hamu sadari on di hami, i ma jambar na gok. Anggiat ma tumokmok ma hami laho manganhon i tu joloan ni ari on. Masitangiangan ma hita asa anggiat di hata ni parjambaran sadari on las rohanami, las rohamuna saluhutna pinompar ni berenami on. Songon i ma hata songon hata gabegabe sian hami, jalo hamu ma na uli. Botima. Ima tutu. Jadi pasahat baen ma. Raja ni amangboru, asa baen damang ma, masihata-hata da, haroan ma dohot sitiotio i. Baen damang ma na uli. Songon i ma di hamu dongan parhobas ni angka hamu.